Sarong Bicolana nagikan sa banwaan tinambak Camarines Sur laog sa top 3 kan pigkondusir na licensure examination for teachers ngunya na taon. Bistuhon ta an orago na Bicolana sa istorya na ini. Hindi ako makapaniwala. Pinakita ko ulit siya dun sa asawa ng kuya ko, sa ate ko. Hasta sa ngunyan day pananggad makatubod ang Bicolanang si Jenny Grace Moreno kan tinambak Camarines Sur. Nabako na siyang nakapasar sa licensure examination for teacher kundi nakalaog pa siya sa top 3. Ini makalis na ipaluwas kan Professional Regulation Commission kan nakalis na semana ang resulta kan mga nakapasar sa pikundusir na let kan nakaaging bulan ni Enero ngunya na taon. Sa average rating na 92.20%, naging realidad na ang dati sanang pangiturugan ni Moreno na maging sarong paratukdo. Talagang ang inano ko lang is makapasa ako. So yun, talagang pinush ko yung sarili ko na mag-aral para makapasa ako. Hindi ko talaga in-aim na mag-top, na highest. Daima naging madali para kay Moreno ang sa iyang mga pig-agihan. Ninulita 4 na beses nang naprakasar ang nasambitan ng eksaminasyon huli sa pandemya. Kaya mantang nagtatrabaho como sarong hotel receptionist sa Maynila, mas pinagmarahin niyang isabay digdi ang pagre-review. Day pa dyan natapos ang angat na sa iyang pig-agihan. Ninhulita pirang aldaw sana makalisan sa iyang eksaminasyon. Na-diagnose man ang sa iyang ina na igwang endometrial cancer o cancer sa uterus. Sa ngunyan, nasa marhay namang kondisyon ang ina ni Moreno makalisan pigsagibong operasyon para digdi. Ngunya nasaro na siyang professional licensed teacher. Plano niya naman na laugo na ang propesyon kan pagtutukdo. Orgulyo man ngunyan si Moreno kan sa iyang mga kahimanwa asin mga Bicolano. Huli sa dara kaining inspirasyon para sa mga nagmamautma na maging matrayumpo sa saindang lalaugo na propesyon. Kung ano mang challenges yung dumating sa atin, mas maganda kung titingnan natin siya into a positive way. Gawin na lang natin siyang motivation para hindi tayo ma-down. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.